mis à parler du bonheur. Être heureux, je n'ai point appris. À parler du bonheur, j'ai appris. À être heureux, point n'est appris. J'ai vu un rossignol sur la branche, ces mots appelaient sa compagne, mais propres mots n'appellent que d'autres mots, mes vers n'appellent que d'autres vers. Me diras-tu, rossignol, rossignol, me diras-tu, rossignol, rossignol, me diras-tu, rossignol, compagnon, laissez-moi finir. Je ne vous demande pas de partir, compagnon. Je vous demande seulement de me laisser terminer mon couplet. Je cherche amour. Si tu cherches amour, tu le trouveras, c'est comme ça dont tu dis. Changez, Geoffrey, tu as perdu ta joie. Pourtant, les tavernes d'Aquitaine se souviennent encore des rires. Tout nous reste gravé au couteau dans le bois sombre de leur table. Ai-je oublié quelque chose? Ah oui. Geoffrey Ridel, rappelle-toi, les dames te regardaient avec terreur et les hommes avec envie. Ou est-ce l'inverse que l'on disait? Les hommes te regardaient avec terreur et les dames avec envie. On va chauffer, on t'attend et tu voudras. Et puis, chaque nuit, il y a chaque réveil. Peut-être que j'étais heureux, compagnon. Oui, peut-être. Mais de toutes les nuits de ma jeunesse, il ne me reste rien. De tout ce que j'ai vu, il ne me reste qu'une immense soif. De toutes les étreintes, il ne me reste que de bras maladroits. Ce Geoffrey-là que l'on a entendu brailler dans les tavernes, on ne l'entendra plus. Ce Geoffrey-là qui chaque nuit posait son corps sur la bascule de la porte de femme, on ne le verra plus. Si tu ne veux plus jamais tenir au plus fort dans tes bras, la femme que je désire est si loin, que
se fermeront autour d'elle. Elle est loin, elle est gracieuse et humble, et vertueuse et douce, courageuse et timide, endurante et fragile, princesse à cœur de paysanne, paysanne à cœur de princesse. D'une voix ardente, elle chantera mes chansons. Belle sont l'arrogance de la beauté, noble sont l'arrogance de la noblesse, pieuse sont l'arrogance de la piété. C'était à Tripoli, près de la citadelle. Elle passait dans la rue pour se rendre à l'église. Et soudain, il n'y avait plus qu'elle. Les conversations sont tombées, les regards se sont tous envolés vers elle, comme des papillons aux ailes poudreuses qui viennent d'apercevoir la lumière. Elle-même marchait sans regarder personne. Ses yeux traînaient à terre, devant elle comme à l'arrière traînait sa robe. Belle, sans l'arrogance de la beauté. Sans l'arrogance de la noblesse, pieuse, sans l'arrogance de la piété. Parle-moi encore, l'ami, parle-moi d'elle. Que veux-tu que je dise? Je t'ai déjà tout dit. Nous étions près de la citadelle.
C'était le dimanche de Pâques. Elle s'appelle... Non! Attends, ne me dis pas son nom, pas encore. Dis-moi d'abord quelle couleur ont ses yeux. Ses yeux, je ne l'ai pas observé d'assez près. Ses yeux ont la couleur de la mer. Lorsque le soleil vient juste de se lever et que l'on regarde vers le couchant les ténèbres qui s'éloignent. Geoffrey, mon ami, Et ses cheveux sont si noirs et soyeux que la nuit, on ne les voit plus, on les entend seulement comme un murmure de feuillage. en toute. Et ses mains lisses s'écoulent comme d'eau vive. Je les recueille dans mes paumes ouvertes et je me penche au-dessus d'elles comme au-dessus d'une fontaine pour voir les yeux fermés. Et ses lèvres sont une eau de sauce fraîche qui sourit et murmure les mots qui réconfortent et qui s'offrent à l'âme assoiffée. Et son corsage, dis-moi, l'ami, comment était-elle habillée? Qu'as-tu fait de moi, pèlerin? Tu m'as fait entrevoir la source à laquelle je ne boirai jamais. Jamais la dame lointaine ne sera à moi. Et je suis à elle pour toujours et je n'en connaîtrai plus aucune autre. Pèlerin, qu'as-tu fait de moi? Tu m'as donné le goût de la source lointaine. À laquelle jamais, jamais je ne pourrai me désaltérer.
Et je venais justement à la citadelle souhaiter longue vie aux côtes votre frère et aussi à vous-même. Nous avions embarqué à Marseille. Marseille, pèlerin, d'où étiez-vous parti? De Blaye, en Aquitaine, un petit bourg, vous ne devez pas le connaître. Votre pays a-t-il mérité que vous l'abandonniez ainsi? Vous a-t-il réformé? Vous a-t-il humilié? Vous a-t-il chassé? Rien de tout cela, comtesse. J'y ai laissé les êtres les plus chers. Mais il fallait que je parte. Il fallait que je parte outre-mer. Que j'aille contempler de mes yeux ce que l'Orient renferme de plus étrange. Constantinople, Babylone, Antioche, les océans de sable, les rivières de braise, les arbres qui pleurent des larmes d'encens. Il fallait que je parte, les Ligons, les montagnes d'Anatolie et les demeures des Titans. Il fallait surtout que je connaisse la terre sainte. Chacun rêve de venir en Orient, et moi qui rêve d'en partir. À l'âge de 5 ans, j'ai quitté Toulouse, et depuis rien ne m'a consolé. Chaque matin qui accoste me rappelle mon propre exil. Chaque matin qui s'éloigne me donne un sentiment d'avoir été abandonné. Tripoli est à vous pourtant, elle appartient à votre noble famille. Et ce pays est maintenant le vôtre, et est à moi. C'est ici que sont enterrés vos parents. Et moi, je ne suis pas en lui. J'ai les pieds dans les herbes d'ici, et toutes mes pensées comme dans les herbes de la terre. Pour vous d'outre-mer, l'année
paraît-il, mais alors, comment pourrait-il me connaître? Un voyageur lui a dit un jour que vous étiez belle, sans l'arrogance de la beauté, noble, sans l'arrogance de la noblesse, pieuse, sans l'arrogance de la piété. Depuis, il pense à vous sans cesse, paraît-il. Il parle de moi, de ses chansons. Il ne chante plus aucune autre d'elle. Il mentionne mon nom dans ses chansons. Mais ceux qui l'écoutent savent qu'il parle de moi. Et de quel droit parle-t-il de moi? C'est à vous que Dieu a donné la beauté, comtesse. Mais pour les yeux des autres, que disent troubadours, disent tous les poètes, que vous êtes belle et qu'ils vous aiment. De quel droit, Seigneur, de quel droit? Rien ne vous oblige à l'aimer, comtesse. Rien ne vous oblige, mais vous ne pouvez empêcher qu'il vous aime de loin. Il dit d'ailleurs dans ses chansons que vous êtes l'étoile lointaine et qu'il languit de vous sans espoir de retour. Et que dit-il d'autre? Je n'ai pas bonne mémoire. Il y a cependant une chanson qui dit à peu près ceci. Jamais d'amour, je ne jouirai. Si je ne jouais de cet amour de loin,
Dis-moi, avant toute chose, l'as-tu vu? Oui, mon beau prince, je l'ai vu. Ah, tu as plus de chance que moi. Je suis jaloux de tes yeux. Et maintenant que je t'en parle, tu la revois encore. Avoue-le. Oui, quand tu me parles d'elle, je la revois. Alors dis-moi, comment est-elle? Elle est comme je te l'ai décrite 20 fois déjà, si ce n'est 50. J'en ferai peut-être devrais-tu y penser un peu moins. Moi, Oui, dis-moi, tu devrais songer un peu moins à cette dame lointaine et prêter plus d'attention à ton fief et aux bonnes gens qui t'entourent. Tu ne sors plus de ton château. Tu ne parles plus que ton luth. Tout le monde au pays te croit fou. et toi aussi, mon ami, tu le crois? Quand on dit à un homme tu es fou, c'est qu'on ne le pense pas. Quand on pense qu'il l'est, on se contente de le plaindre en cachette. Pourtant, je suis bien fou. Alors, pour notre Seigneur, je suis fou. Depuis que tu m'as parlé d'elle, plus rien d'autre n'occupe mon esprit. La nuit, dans mon sommeil, apparaît ce visage si doux aux yeux de mer qui me sourit, et je me dis que c'est elle, alors que je ne l'ai jamais vue. Puis au matin, je me lamente dans mon lit de ne pas avoir su la caresser ni la retenir. N'est-ce pas cela, la folie, pèlerin? Et dire qu'elle, là-bas, là, ne se doute de rien. Geoffrey, elle sait. Que dis-tu, pèlerin? J'ai dit elle sait. Elle sait quoi? Elle sait tout ce qu'elle devait savoir, que tu es poète et que tu chantes sa beauté. Comment l'a-t-elle appris? Elle m'a interrogé et je lui ai répondu. Pourquoi as-tu fait cela? Je ne voulais pas lui mentir, du moment que tout le monde connaît le nom de celle que tu chantes. De quel droit le cacher à elle? Elle sait. Si tu l'aimes, tu lui dois la vérité. J'ai fait ce que tu aurais fait à ma place. Elle sait.
prince et troubadour. Et tu dis que je l'aimais. Comment aurais-je pu ne pas le lui dire? Malheur! Et comment a-t-elle pris la chose? Au début, elle me parut offensée. Offensée! Ce n'était qu'une première réaction, la pudeur d'une noble dame qu'un homme chante à son insu. Mais aussitôt après, elle se montra résignée. Résignée! Dire qu'elle finit par comprendre que ton attitude était celle de l'homme d'honneur, obéissant, mais respectueux. Je crois même qu'elle en fut flattée. Flattée! Elle qui est tout en haut, au-dessus des cimes. Flattée! Offensée, résignée, flattée, que de pas le mal rencontre s'agissant d'elle. Oh, Pellerin, jamais tu n'aurais dû me trahir. Viens-tu réciter mes poèmes? Je n'ai pas si bonne mémoire, je lui ai chantonné à peu près. À peu près. Je veux-tu dire par à peu près? Je passe mes journées, mes nuits à composer mes chansons. Chaque note et chaque rime doivent passer l'épreuve du feu. Je me déshabiller, me rhabiller 20 fois, 30 fois, avant de trouver le mot juste. Et de toute éternité, t'es là, suspendue dans le ciel, à attendre sa place. Et toi, tu les as récités à peu près, tu les as chantés à peu près. Comment peux-tu me trahir ainsi et te prétendre si toi mon ami? Peut-être ferais-je mieux de m'en aller. Oh, attends, pardonne-moi. Tout ce qui arrive m'a secoué les sangs. Pardonne-moi, mon ami. Je ne te laisserai pas partir fâché. C'est un homme en ce bas monde qui a des droits sur moi. C'est toi seul, pèlerin, mon ami, qui le premier m'a parlé d'elle. Et ce que tu dis me bouleverse, parce que je n'ai plus penser à elle, sans penser qu'elle aussi me regarde de loin. Il m'était doux de la contempler à loisir, sans qu'elle ne me voie. Il m'était facile de composer mes chansons, puisqu'elle ne les entendait pas. À présent, à présent, il faut qu'elle les entende de ma bouche, oui, de ma bouche et de nulle autre. Si Rosie, en écoutant ma chanson, je veux la voir, Rosie. Si elle tressaillit, je veux la voir tressaillir. Si elle soupire, je veux l'entendre soupirer. Elle n'est plus aussi lointaine maintenant, et tu peux même me chuchoter son nom.
se refermer devant moi, pour que je puisse la franchir à pied sec jusqu'au pays où tu respires.
Je vis depuis toujours au voisinage de la mer. Je vois les mariniers, les pèlerins, les marchands partir et revenir, ou ne plus revenir. J'ai chanté avec eux, j'ai écouté leurs histoires, mais c'est la première fois que je pose les pieds sur l'eau. Moi, c'est la 10e traversée, ou la 12e, et c'est chaque fois la première fois. Au commencement, chaque fois, le vertige, le corps plié, la bouche amère. En ces instants-là, je me promets de ne jamais, jamais plus entreprendre la mer. Jamais auparavant je n'avais si envie de m'embarquer. Puis lentement, je ressuscite, je me laisse envahir par l'immensité du ciel. Et par l'odeur des vagues, mon esprit déjà sur l'eau Jamais tranquille. auparavant je n'avais eu envie de m'embarquer. Mais au bout du voyage, il y a maintenant Tripoli. Au bout du voyage, il y a Clémence. Il y a ma seconde naissance. Oh, du baptême sera profond. Des froides, au bout du voyage, comment sera ma vie? D'ici là, tu devrais te reposer un peu.
Je l'ai vu comme je te vois. Geoffrey, tu ne me vois pas, et moi non plus, je ne te vois pas. Il fait nuit noire, et tu as rêvé. Elle était ici, et son corps, et son visage, et sa robe blanche illuminaient la nuit. Elle chantait une chanson que j'ai écrite pour elle. Lorsque je l'ai regardé dans les yeux, elle a souri et m'a fait signe de la suivre. Puis elle est partie d'un pas de reine, sa robe traînant derrière elle. Comme tu l'avais vue la première fois à Tripoli, le dimanche de Pâques. Je l'ai suivi, mais soudain je l'ai vu s'éloigner du bateau et marcher sur la mer, comme notre Seigneur sans qu'elle ne s'enfonce. Elle s'est tournée alors vers moi, elle a ouvert les bras, mais je n'ai pas osé m'avancer vers elle. Je suis resté accroché au passager sans oser la rejoindre, et je pleurais de honte pour ma couardise. Au réveil, j'avais les yeux pleins de larmes, et elle avait disparu. Calme-toi, Geoffrey. Ce n'est qu'un rêve mensonger. Tu n'es pas un lâche, et tu as justement entrepris ce voyage pour aller rejoindre ta dame lointaine. J'ai peur, belle reine, j'ai peur. Tu es la voix de la raison, mais la peur n'écoute pas la voix de la raison. J'ai peur de ne pas la retrouver, et j'ai peur de la retrouver, et j'ai peur de disparaître en mer avant d'avoir atteint Tripoli, et j'ai peur d'atteindre Tripoli. J'ai peur de mourir, peine-là, et j'ai peur de vivre. Me comprends-tu?
être l'homme le plus heureux au monde, et je suis le plus désespéré. Pourquoi je tremble? Je ne chanterai pas ainsi, ce n'est pas la mer qui m'effraie. Crois-tu qu'on lui a dit, pèlerin? Crois-tu qu'on lui a dit que je venais à Tripoli? Crois-tu qu'on lui a dit que je m'étais croisé? Ces choses se savent. J'ignore par quelle bouche, mais elles se savent. Moi qui parcours les mers et les royaumes, chaque fois que j'apporte une nouvelle dans une ville, quelqu'un avant moi l'avait déjà apporté. Certains prétendent que les secrets des hommes sont chuchotés à tout vent par les anges, par les anges. Je devais être l'homme le plus heureux au monde, et je suis le plus désespéré. Je devais avoir hâte d'atteindre sa ville de Tripoli, et je me surprends à supplier le ciel qu'il n'y ait plus dans nos voiles le moindre souffle de vent. Si, à cet instant, un génie sur le téléphone pour me dire « Oh, dame, Geoffrey, Utove sera exaucé. » Je ne saurais quoi souhaiter. Et j'ai envie de voir devant moi la femme sans tache et qu'elle me voie devant elle. Et j'ai envie de chanter l'amour de loin. Quand mes yeux la contempleront de près, et que je guetterai chacun de ses battements de paupières, chacun de ses frissements de lèvres, chacun de ses soupirs, jamais je n'aurais dû m'embarquer pour cette traversée. Le soleil et lumière du ciel, et de près les feux de l'enfer, j'aurais dû me laisser bercer longtemps, par sa clarté lointaine. Au lieu de venir me brûler, j'étais là-dedans, et l'éloignement était mon paradis terrestre. Pourquoi fallait-il que je marche vers l'arbre? Pourquoi fallait-il que je tende la main vers le fruit? Pourquoi fallait-il que je m'approche de
l'étoile quand elle saute. Reconnaissante ou bien résistante, feindre l'indifférence. Devrais-je demeurer lointain, inaccessible, ou au contraire me montrer proche? Comment ce serait remporter la femme de ces chasseurs, celle qui l'appelle son amour de loin? Je vous apporte une nouvelle qui vous déplaira. Pèlerin, laissez-moi juger seul de ce qui me déplaît. Ou ne me déplaît pas, il se peut que vos bonnes nouvelles m'attristent et que vos mauvaises nouvelles me remplissent de joie. Aussi que toutes vos nouvelles me laissent indifférente. Que vouliez-vous m'annoncer? Il s'agit de Geoffrey Ruel. La nouvelle que vous m'apportez, je la connais déjà. Il s'est croisé, me dit-on, son navire vient d'accoster à Tripoli. Combien de jours restera-t-il? Il ne s'agit pas de ce noble dame. Je venais vous dire qu'il se meurt. Seigneur! Oh, Seigneur! Seigneur! Il est tombé malade en mer
Échappant de ce monde, il faut seul pourriez encore le retenir. Dans un moment, il sera ici, il peut monter jusqu'à la citadelle. C'est qu'il n'est pas aussi mal que vous nous le dites. Un trône le porte sur une civière. Et voilà d'ailleurs, il s'arrive. Je vous aurais connu entre toutes les femmes. Comment vous sentez-vous? Heureux, comme peut l'être un homme dont le sort ne vous est pas indifférent. Que dit le médecin arabe? Il dit qu'il vivra tout au plus jusqu'à l'aube. Mon Dieu! Ne chuchotez pas, je n'ignore rien de mon état. Les médecins peuvent mentir pour rassurer le mourant. Et au quai du cœur ne monte pas. Il est possible que notre Seigneur ne veuille pas encore vous arracher à ceux qui vous entourent. N'abusons pas des bontés du ciel. Je lui ai demandé la grâce de vous voir une fois avant de mourir. Et vous voilà devant moi. La dernière image que je garderai de ce monde est celle de votre visage et de vos yeux qui m'embrassent. La dernière voix que j'aurais entendue, c'est la vôtre qui cherche à m'apaiser. La dernière sensation de mon corps, de mortel, c'est ma main épuisée qui s'endort dans le creux de la vôtre. Que demander des prix au ciel? Même si je vivais encore 100 ans, comment pourrais-je connaître une joie plus entière? Ne maudissez pas l'amour, compagnon. C'est lui qui nous donne nos joies. Pourquoi n'aurait-il pas le droit de les reprendre?
indignes, c'est nous qui sommes parfois indignes de l'amour. Ce n'est jamais l'amour qui nous trahit, c'est nous qui trahissons l'amour. J'aurais tant voulu être poétesse pour vous répondre avec des mots aussi beaux que les vôtres. Vous êtes la beauté, je ne suis que l'étang où la beauté se mure. Il est une chose que je pensais garder longtemps en moi. Garder longtemps. Et si je ne le disais pas aujourd'hui même, je crains de ne plus jamais pouvoir vous le dire. En chanson, je me l'ai récité le soir, toute seule dans ma chambre, et j'ai pleuré de bonheur. J'ai pleuré de bonheur. Si mes chansons étaient belles, c'est parce que mon amour était pur, et parce que l'objet de mon amour est si beau. Mais vous êtes encore 1000 fois plus rayonnante et 1000 fois plus douce que je ne l'imaginais. Si j'avais pu vous contempler, j'aurais trouvé des paroles bien plus belles et une musique qui pénètre l'âme. Et je vous aurais aimé encore davantage. Si nous nous étions rencontrés, je vous aurais aimé. Autant que je vous aime, Autant que vous m'aimez. vous auriez pu dire je vous aime, Geoffrey. J'aurais pu dire oui, je vous aime, Geoffrey. Seigneur, pardonnez-moi, j'ai de nouveau envie de vivre. Seigneur, si je pouvais rester assis quelques moments de plus, si je pouvais revivre un peu seulement l'amour qui est Que tu aimes ne serait Et pas maintenant assez près de toi. de toi. mon corps est dans ses bras, et je respire le parfum de Que tu respires ne serait pas imprégné de son parfum. Je t'aime, je Si l'amour pouvait m'attendre, au lieu de me secouer ainsi impatiente, Je t'aime, Geoffrey, et je voudrais tant que tu vives. si jamais le ciel me guérissait, me prendrais-tu par la main pour me conduire jusqu'à ta chambre? Oui, Geoffrey,
et je m'étendrai près de toi. Et tu t'étendrais près de moi. Et tu poserais la tête sur mon épaule. La tête sur ton
beau généreux Seigneur, avec quelle seras-tu?
une robe de mariée. Je suis bœuf d'un homme qui ne m'a pas connu. Je tissais l'étoffe de la salle. Je tissais l'étoffe de la salle.
Seigneur, Seigneur.